Rural Infrastructure Development Fund mate thihek pen RIDF pen Inglong Sabor English School along additional classroom kaselam kapangcheng ponji aphan pura EM Raju Tisso ahin pen hem manujok kesom pidun. Kedamtang Arkoi niphai 17 arni lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Inglong Sabor English School along RIDF pen nangkepale additional classroom ahem anujok EM Raju Tisso ahin pen som pidunsi sai keklem pangcheng pon. Bangso ahut Korkanthi BJP Mandal Committee amaiphu Dolo Ingti, thanbang Sensing Tokbi, Sakti Kendra, Uttam Inghi, T Morcha amaiphu Sam Panika atum pen danglok penang an manpeng kedo abangphu bangphi atum chetongdun rinti. Bangso school along kedamtang penang an aningkan pen classroom kedorde pen ajok penang an akesung chechak nanglo. Labangso aphuthak EM Raju Tisso aphan kepachini pon ateng pen lapuson additional classroom kepale pipon thek ajok EM Tisso asangho lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir pon. Pini ladak Korkanthi homosti keparlo pon Inglong Sabor labangso school along nelitum RIDF labangso scheme pen additional classroom labangso anujok kesom pon. Lasi labangso asai abangke nelitum kecheng ponsi lo. Si RIDF scheme under pen abangke electrification ta do lapen partition wall lapuson ta do. Lasi labangso scheme abangke mane mesen pen akam abang chun pon nangji pu amen pensi ba ajoine si ilitum Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM sir sitame kadokave party atum sitame cherap chetudun nangji, langdun nangji pusi kapinkhat do. Lasi labangso mesen pen kepachun ponji aphansi nelitum sitame dak local MAC pen chenglok lapen nelitum dak party local committee atum pen chenglok nelitum bangso abang arpu che-en ponlo. RIDF pen nangkepale asai mesen pen keklem kepachun ponji aphan kachelangdun nangji pu CEM Doctor Tuliram Ronghang kepangdak pon atengsi local EM Raju Tisso lapen Mondol Committee atum chihumri dunsi kepaklem pangcheng ponlo pusi BJP Mondol Committee amaiphu Dolo Ingti ahin pen ningje pon. RIDF scheme dak nelitum school Inglong Sabor school along nanglelo. So nangle pen itum kachinghon nai Autonomous Council EM Tisso sir si sir anujok nang-elo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.